Buddhore ju ju janangor. Se poredi tar dhormo ar songhoreyo ju ju janangor. Se poredi pujjo Orohot Bono Bhantere aoj guri ju ju janangor. Upasok upasika lok, icche tomar mul uddesho olode hi? Dhormo pujo. Bhogoban Buddho hoye, pujo olode dui prokar. Ekko olode amis pujo, ekko olode, arekko olode niramis pujo. Buddho pujo jemon dui prokar, dhormo pujo dui prokar, songho pujo dui prokar. Buddhore phole pagore pujo dile sibere hoide amis pujo, ar Buddhor ubodessani maninei, dhurinei solile sibere hoide niramis pujo. Thik dhormoreyo judi phole pagore nana babotte iye loi pujo gurile sibere hoide amis pujo. Ei hille je tumi Tripitokko garit tulinei tuli sroddha sohokare rally gojjogoi, siyanore dhormoanore gourob gojjogoi, sibeyo amis pujo. Te ei Tripitoko boiyunot je je ubodessani age, se ubodessani mani solile sibere dhormo niramis pujo. Te songhore tumi je hana haddo habor sobor, nana babotte jinis dan do, sibe olode amis pujo. Bhikkhu songhoi tomare je ubodessani don, se ubodessani panele olode niramis pujo. Te iyunor moddhe, Buddho dhormo songhor moddhe prothom proyojon hintu dhormor gyan lab gorana, dhormore ei sroddha guri janana ebong dhormor gyan lab gurinei dhormoan manana. Hittey Bhogoban Buddho hoye, je dhormore sini, te Buddhore sini, je Buddhore sini, te dhormore sini. Je dhormore no sini, te Buddhore no sini. Je Buddhore no sini, te dhormore. Dhormo ar Buddho ei ujure hoda gele tengar ibit ubit. Iya, Buddho amolot huk gorede. Buddho amolot ei Brahmoniya jon Bhogoban Buddho jeye, "O Bhogoban, tore sebar mor bohu dinor aot." Te Bhogoban Buddho hotte, "O Brahmon, sa, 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 phire bage sa." Mujuettun, picchettun, dagottun ek sole reni jai, jon bujjegoi. Bhogoban Buddho hotte, "Brahmon, tui Buddhore digile?" "Oi Bhogoban, digilung." Dede hode Buddho hani hode, Buddho hobalan oja, hanani lamba lamba, angulun succhen succhen. Buddhor 32 mahapurush lokkon, 80 prokar unolokkon, jokhon ek sedi bornona guri der, se Bhogoban Buddho olode, "Oi Brahmon, tui ole Buddhore dik gocche." Iye bujo Buddho, iye to Buddhor sogola. Narule jemon sogola thai, ei hiye olode Buddhor sogola. Ei hiyenor bidire je sinte shoktiyan age, se sinte shoktiyan Buddho noi. Sei sinte shoktir moddhe je sare aat sotto gyan utponno oye, se gyan olode Buddho. Je sare aat sotto gyan hi hoide lab gojje, janye bujje, te dhormore janye bujje. Je dhormore janye bujje, te Buddhore janye bujje sinni. Buddho hare hoi? Te nije sare aat sotto gyanan peye ebong onno jonore henge guri pai, siyan te gire buje jane. Ei se hotte Buddho. Nije bujje, onno jonore buje jane. Ei se hotte Buddho. Sare aat sotto gyanan oi Buddho oyede. Sare aat sotto gyanan oi dhormo. Catu sacca vinimutto dhammo namo natthi. Sare aat sottor baire ei pittimit ekkano jinis nei. Bekkene sare aat sottor bidire. ja kichu degor, iyeni dukko sottor moddhe ontorbhukto. Ei dukko sotto hitte utponno oi? Kissukkon age Narok Bhante hoide, ama dehor moddhe je, monor moddhe je lub age, rag age, ogyan age, ohongkar age, ei sino somudro sotto. Ei je hi hoide training, bhabona training-or maddhome ei lub homle, rag homle, ohongkar homle, bisum homle, siyan olode margo sotto, ek porot siyan thum gurile, ei siyan olode hi hoide nirod sotto. Ei sari sottoi gyan olode dhormo gyan. Ei se sari sotto gyan, gyan Buddho de, sibere hoide Buddho. Ei senollai Buddhore se janite gele, bujite gele, dhormore jana pore, buja pore, dhormore janite gele, bujite gele, Buddhore jana pore, buja pore. Age dhormo gyan o pore, dhormo gyan loi Buddhore sine, Buddho gyan loi te Songhore sine. Bhogoban Buddhoyo je Ostangik margo onusilon gurinei guri sorbo dukko hoi gojje, sorbo trishna hoi guri dukko mukto oye. Ei tar sijjoniyo sei Ostangik margo pode nirban mukke jadon. Te tar moddhe sroddha utponno. Jattun dhormo gyan nei, te Buddhore no sine. Je Buddhore no sine, te Buddhor sijjo gane no sine. Ei go bosa hotte, hode bhante, mo bhagine hor hi hode, ei hi hode, Gondasorat hor. Ei dijon bhante bile ejjon. Te pottan doboda oye. Te se udan hi hor, ora ke bile, lokko, ei omuk jat honi ja, siye no hoiyon, se guro honi, tara dore bile tilak ke dal tu. Iya, tara jono thakur no degong. Tara mone hotte bile iyun bijili. Hi hoide? Mane se guro hone jemon jonomot hi hoide, bhante no degong hine, bijili mone hotte bhante duon. Ei, jattuno dhormo gyan no thai, te Buddhore no sine. Je Buddhore no sine, te Buddhor bhikkhu songho te no sine. De, ei no sinana karone te onek kichu hi hoide bhul achoron gore. Bhul achoron gorana karone te onek kichu hi hoide iyettun bonchito oi. Te dukkhor bhagidar oi.